Lebaran. Minal aidin wal faizin, faizin, maafin lahir dan batin. Aduh, Lebaran kita ngawinin, panggil gambang kita jogetin. Semua tetangge kita kabarin, kabarin, adek kue bolu kita suguhin, dikasih angpau kita kantongin, nggak dikasih kita pelototin. Galak bener, ngundang dagang, Undang sampai dagang. Habis ngawinin nuju bulane, punya anak laki kita sunatin, pakai ame kotor kita cuciin. Bagaimana kurang enak jadi anak? Apa emang? Kawin dikawinin, mandi dimandiin, nyuci dicuciin. Nah, apa lagi? Warisan belum. Habis dong. Gedean dikit kita sekolahin, Sekolahin. Ame pak guru kita titipin, kali aja bakal nyenengin. Kalau nyusahin gua pencet, gua pencet, gua pencet pokoknya dah. Apanya, Be? Jerawatnya. Pom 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 pom, habis ngawinin. Itu ngawinin. Ngawinin, Habis Bang. Lebaran kita ngawinin. Biasanya kalau habis Lebaran begini banyak ngawinin. Banyak ngawinin. Iya, mudah.